Vamos a revisar esta lavadora LG que no centrifuga. Prendemos, seleccionamos el centrifugado y le damos inicio. Ahí nos activa la bomba del desagüe. Y acá solamente nos empieza a girar solo el agitador. Vamos a acostarla y revisamos. Bueno, aquí ya la acostamos. Tenemos eso blanco que llama motor dry o actuador. Quitamos el conector y vamos a revisar acá que entre el pin de la mitad y el pin derecho nos dé 120 voltios. Vamos a encenderla y la colocamos nuevamente en el ciclo de centrifugado. Aquí podemos escuchar que ya prendió la bomba y tenemos 130 voltios. Vamos a desmontar el motor dry y lo probamos directo para descartar. Y esto es lo que hay que reemplazar. Aquí lo tenemos montado. Si nosotros lo alimentamos 110, él se escucha, pero no acciona la huella. Se queda pegada. Ella tiene que encogerse. Aquí está el repuesto nuevo, vamos a necesitarlo. Listo. Ahí ya accionó. Listo, así ya solucionamos el problema de centrifugado de una lavadora LG.